Wase nen Ter, gadia a doo, man er i doo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian i Eklesia u Katoliko cii ngu eren iniongo i Yesu ka Tor. Se lu van nen mpase u Loho u Dedoo sha tashan u Katoliko u Tiv zua, man a lu sha zwa u Reverend Father Justin Ahou. Anmgbianev av, ver nen ato man se ungwa nen imôngo. M sugh ne za van her Lahadi ne, anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, kua shi ne mba ne lu ungwan a vese ken sev mbu nyian cii. Nyian ka Lahadi u sha 29 ken inyom i Eklesia i A, man shi ka Lahadi u masetyô ken inyom ne kpaa. Hanma Lahadi u masetyô ken inyom yô, Eklesia u Katoliko ka a er zegeiniongo i mtem Tor u Yesu Kristu sha akuraior man sha tar cii. Ka i yila iniongo ne er The Solemnity of Christ the King. Christ the King ka myer u Mbakristu mba Katoliko, ka ve due sha akômagbenda er nyian kpaa va due adua se nenge, vea due sha akômagbenda kôr Yesu ken monstrance, a tese sha tar sha won cii, a yôô man a kohwa, er Tor Yesu Kristu a lu Tor sha uumace man sha akuraior man sha tar sha won cii yô. Iniongo i mtem Tor u Yesu Kristu ne yange i hii ken inyom i 1595, man lu Pope Pius u sha 11 yange hii iniongo ne ye. Hen shighe ne yange ayôôso lu sha tar wuhe wuhe, mcivir Aôndo kpa kera lu ga. Ka hen shighe ne kpaa yange zegenumu yange nôngo sha tar, i yila er ka First World War, yange sember been icar u gba ga ye. Num ne yange u nôngo sha ci u ityav kpishi ken tar u Europe, yange ve soo pe tesen er ka ve ve hemba agee ye, ka ve ve hemba tahav ye. Nahan hanma tar u u nôngo ityav a ugen man u hemba u yô, i lu er ka u je, hanma or cii nana civir ken u nana taan nahan. Nahan uumace sha tar kpishi ve yem cian ityav igen er i yange hemba lun a ikyav mbi utiav man i hemban nôngon num la. Nahan mcivir Aôndo kera lu ga, uumace lu civir uumace. Ka hen shighe ne ter wase, Pope Pius u sha 11, yange kaa er: Ei, Aôndo u A gbe sha man tar la, ka Un tseegh A civir ye, ka Un tseegh se civ ker a Na ve se ta ye. Nahan yange due a zegeiniongo i Yesu ka Tor ne, sha u uumace ve̱ de kera veren ashe sha uumace mbagen shin ator a shin tar ne ga, kpa ve̱ ver ishima sha Yesu Kristu, Un u A lu Tor u mimi, Un u A lu Tor u bem, man Un tseegh Una va a mkpeyol shin tar la. Man hii sha shighe la zan zan nyian, hanma shighe ne ka una va kuman yô, se Mbakatoliko, se zende sha tar sha won cii, se yôô, se civir, se kohwa, se ember Tor wase Yesu Kristu, Un shin u A va kpe sha terankon sha ci wase ne, nahan A na se bem. Ka nahan yô, akaaôron a ase ken Bibilo, ken iyange i nyian kpaa, a ôr se kwagh ka sha kwagh u mtem Tor u Aôndo, mtem Tor u Yesu Kristu sha uumace man sha akuraior cii. Ken kwaghôron u hiihii u se zough a mi ken takerada u profeti Ezekiel la, Aôndo Ter wase ngu lamen a vese kundu kundu kaan er, Un kera soo er uumace a nenge sha a vese ga, sha ci u ator a uumace shin mbakuran un ilev kera mba nengen un sha u ilen tsembelee ga. Ilev mbi mbigen mbi sambe, mbigen mbi gba awan, mbigen mbi zuan a kwaghyan ga. Nahan una nenge sha ilev na ayol na. Una nenge sha mbala mba ve gba awan shin mbala mba ve lu a vav la, una kange ve. Mbashon mba ijen i ker ve, una na ve kwaghyan, una kohol iyôngo na cii, i nyôr ityô i môm i a fa un, un kpa una fa i. Kpa sha iyange i masetyô yô, una pav ivyo a iyôngo, una pav mbaperapera a mbala mba ve lu mbaaferev la. Pasalmi wase ngu kaan a vese er, Ter ka or u kuran se man kwagh môm una ban se ga. Aluer Aôndo iyol na ngu kuran se yô, mliam maa kera lu ga. Iwuhe ia kera lu ga, ihumkôron ia kera lu ga. Paulu apostoli kaa a vese ken kwaghôron u sha uhar u se zough mi ken Mbakorinto u hiihii la er: Er Kristu a nder shin mbakpenev ne, ku kera ngu a tahav sha na ga. A va shin tar ne, lu sha u va tôôn ku u tsôron u ter wase Adam yange va a mi shin tar sha ci wase cii la. Kpa Ter va tôô ku ne kera, hegen yô, se cii se mba a uma u he ken Yesu Kristu, man uma ne ka u tsôron kpaa. Ken ivangeli yase i nyian, Yesu lam a vese ken ivangeli i orjighjigh Mateu, sha kwagh u mtemtor na shighe u una hide shin tar ne vea mbatyomov nav man mbajighjigh cii yô, una va tema tor, una pav ivo kua iyôngo una haa keen man keen. Mbala mba yange ve wase, mbaatsanev ve na mbajienev kwaghyan, ve sôr ior mba ken gaadi, ve na mbaimura i ker ve mngerem ve ma yô, ve zua a uma u tsôron. Kpa mbashon mba yange ve nenge sha ior u tsembelee ga shin tar ne, ve tôô ior ican, ve er angereke sha ior, ve kôr ior ihom, ve nôngo num a anmgbianev, mbala ve yem ken uwegh ku imesegh man ken usu u tsôron. Anmgbianev av ken Kristu, er se lu kohol Yesu Tor sha tar sha won cii yô, doo se ôr kwagh u ator ase a shin tar ne hegen. Hitar wase u hegen ator nger, ator a kpande, utyough-mbairolov, mbatarev, uter man tor Tiv, u nyôr ken party, u zua u gomna, u zua u senator, u zua president, u zua ior mba hemen se sha ayol di u ato kposo kposo. Se zua mbayav kua ker iyouduav kpaa, se mba a ior mba hemen se vough vough. Mban cii ka ator ase, doo se civir ve, se na ve icivir i kum sha a ve yô, se de ve hemen se vea nenge sha a vese. Kpa ashighe agen kpishi, ka se undu un u a lu tor sha a vese kpôr kpôr la, se gema se civir mban mba ve lu uma mba civir se nahan ne. Se cia ugomna, se cia atoratiôr, se cia mbayav, kpa se gema se cihi Aôndo u A gbe sha man tar, A nengen sha a vese sha hanma shighe ne. Doo u se fa er mban ve lu mbanengen sha a vese shin tar ne nahan kpaa, shi i doo u se na ve icivir nahan, se gema se fa ken asema ase er, u A gbe se shi A ne se uma la ngu, Un u A tem tor sha a vese cii la, ka Un se civ ker a Na ve se ta ye. Ator ase shin tar ne hegen kpaa, hanma cii ngu nengen ka sha mkpeyol u nan, kera ka sha mbala mba i na ve tor sha ci ve la ga. Nahan atoratiôr a ver ishima ka sha ikpa ve, man gbor ve, man zwa ve. Ator a government a ver ishima ka sha ci u icombo ve, man mbaboki ve, man akpa ve, man ijô ve. Ator a ker iyouduav kpaa, ashighe agen kpishi, kwagh ka a gba ve sha ior mba ve lu hemen la ga, er mba lun sha ci u mbala ve ikua ikua ve, man mba ve nan mrumun sha akaa a ve ôron a sha mimi ga la. Ka imba tor i Yesu a lu ne ga. Ka imba tor i Yesu Kristu a soo er se lu sha anmgbianev asev ne ga. Yesu tese se ikyav u lun tor sha shighe u A hange iyol Na sha terankon, A rumun, A samber a ve, i mande Un sha terankon sha ci u uma ce cii la. Kape i gba pe tor a lu je la. Gba pe tor nana kpen icivir i tor nana hungul a ior mba i we nan sha ikev la ga. Gba pe tor nana na uma u nan sha ci u mbala mba nan lu nengen sha mi la. Gba pe tor nana na mbala mba ijin i kôr ve yô, kwaghyan. Ka inja tor i Yesu a lu je ne, ka inja tor i a soo er se lu shin tar ne je ne. Kpa aluer se mba a tor a nengen sha ijô yese, se mba a tor a nengen sha akpa ase, sha igbor yese tseegh, se undu anmgbianorov, kasev mba côgholov, mba ijin i ker ve, mbala mba ve lu a or u lamen sha ci ve ga, se mba nengen sha ayol a ase yô, ishima ia doo Aôndo a vese ga. Er se lu kohol Yesu Kristu tor u tar sha won cii nyian nahan, se mba se soo u lun ator a shin tar ne kpaa, se wa iyol u lun inja tor i Yesu a lu ne, se kera lu ator a nengen sha ci u mkpeyol wese tseegh ga, kpa se nenge sha ci u mbaaôndo a wuese sha ikev la. U masen kuren yô, anmgbianev av ken Kristu, mkuha u se lu kuhan Tor, Yesu Kristu, Tor u tar sha won cii nyian ne, se kuha nen Tor ne sha mimi, se kuha nen sha dooshima. Man u kuhan Tor sha mimi, ka u wan mbajenev i ker ve la iko, ka u nan mbajenev kwaghyan, ka u nengen sha mba i hembe ve iyol la, ka u ngohol mbavan inya, kua shi mbala mba ve lu a or u koson ve ga la. U ôron kwagh u mimi ken ijô yese, u den ayie, u panden isholibo, ka mkuha u i gba pe se kuha Tor nyian vea doo je ne. Aluer se due sha akôma gbenda, se kuha Yesu Tor, se ember se yôô tar cii lu ungwa, kpa se mba a ihom ken ishima a anmgbianev asev hen uya asev, se mba zuan ve iwuhe asev ga, se mba sughun ve mba ve wa ndor a vese ga, se mba eren kwagh u i gba pe se er sha ci u mzehemen u iyouadua shin mzehemen u tar wase ga yô, ka i gbilin kwagh se lu eren ye. Se kuha nen Tor ne sha mimi, se hide nen her Aôndo, Aôndo a na se bem hen tar wase. Bem u Ter a lu a ven cii. Se sugh Father Justin kpishi sha Loho u Dedoo u a ne se nyian ne. Aôndo Ter una rumun yô, a taver un ishima u nan se mkaanem man kpen, man a na er se kpaa se ongo ma nahan, se haa ma iyol i ka ikondo ga, kpa se samber a ma hen akuraior na cii yô. Ne ungwa vese Lahadi u sha, yô, Lahadi a doo.